Okay, lalu Nabi turunlah, diterima oleh Nabi, dan Nabi tidak bertanya, why should 50 times my God? Dia tidak tanya. Jadi Nabi itu selalu menerima, adik-adik sekalian, apa saja yang Allah perintahkan kepadanya without any question. Okay, dia terima. Sehinggalah Nabi SAW berjumpa dengan siapa? Nabi Musa alaihissalam, orang lama. So Musa pun memberikanlah consultation kepada Nabi atas pengalamannya. Kerana Nabi Musa bersama umatnya pun diperintahkan oleh Allah to perform regular prayer. Pengalaman Nabi Musa dia beritahu, dia kata, this too much lah kalau 50 tahun. Kata Nabi Musa, I think you people yang Muhammad, mereka tak akan boleh buat 50 tahun. So kamu mintalah kepada Allah untuk dikurangi. Begitulah selanjutnya, tahu tak adik-adik, sehinggalah 5 kali. Bila Allah wajibkan 5 kali, Nabi Musa kata, this one also is too much, because my people 3 kali pun they can't do it, what more 5, dia kata. So Nabi Musa, Nabi kita Muhammad SAW kata, sudahlah, takkan 5 waktu pun tak mampu, aku malulah balik minta kepada Allah. So akhirnya turunlah Nabi Muhammad SAW mendapatkan wahyu perintah salat berapa kali? 5 waktu. Kemudian Allah bagi tahu kepada Rasulullah SAW, ya Muhammad, walaupun pelaksanaannya 5 kali salat itu, tetapi ganjarannya sama dengan 50 kali. Ditetapkanlah oleh Allah 5 kalinya itu. Allah di dalam Al-Quran tidak menjelaskan why should 5 times, what is the significance of that number 5 tu. Allah tak bagi tahu, dan Nabi pun pula tidak bertanya. Hanya saja anak-anak sekalian, para ulama kita, semoga Allah merahmati mereka, mencoba untuk menggali rahsia di sebalik itu. Ini namanya ijtihad. Hanya kemudian hasil ijtihad itu ada kalanya benar, ada kalanya tidak. Lalu digalilah, rupanya kata para ulama, dia kerana mereka menggali ini, kenapa adik-adik sekalian? Sebab mereka sudah beriman ya kepada Allah, dan kita we should also have that kind of faith, iaitu whatever yang Allah perintahkan kepada kita, it must be a hikmah behind it. Mesti ada apa? Ada hikmah di sebalik itu. Okey? Nah, apa di antara hikmahnya? Para ulama menyatakan, misalnya katalah kita subuh tu kita bangun pagi fresh badannya, physically, mentally, and also weather also very fresh, and our mind also fresh ya. Kita tidak memikirkan apa-apa. Lalu Allah memberitakan pada kita to remember Him. Okey, itu di dalam sunnah Nabi kita mengajar, lepas bangun tidur kita baca doa apa? Apa doanya? Alhamdulillahilladzi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihi nusyur. Kita ingat kepada Allah. Bagaimana ingat kepada Allah? Ambil wudu, salat 2 rakaat. Fresh ketika itu. Kenapa 2 rakaat? Tidak mungkin 4 atau 6, padahal we can do more than 2 pada pagi itu. Allah lebih mengetahui. Kata para ulama, sebab kamu you should ready, mesti bersedia bagi mencari rezeki Allah. Okey, di pagi hari kita keluar mencari ayah ya, adik-adik, ibu barangkali yang bekerja keluar mencari rezeki Allah. Kemampuan kita bila sampai saja tengah hari sudah mula apa? Sudah mula down semangat kita bekerja tu. Lalu kita diperintah oleh Allah SWT untuk mengambil wudu. Bila muka kita dikena wudu, yang asalnya kita penat akan kembali fresh lagi kan. Salatlah ingat kepada Allah di tengah hari. Lalu lepas salat kita akan bekerja lagi, tetapi tenaga kita, fikiran kita tidaklah seperti sekuat waktu pagi kan. Boleh kerja tetapi sudah mula dia menurun kemampuannya. Sehingga asar, bila asar dia dah penat bekerja, kita diperintah lagi untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tengah hari tadi ingat kepada Allah, waktu asar pas penat kerja begitu, kena wudu lagi, akan kembali fresh, tapi kita sudah physically, mentally sudah mula berkurangan, tidak seperti tadi. Ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan asar adalah salat terakhir pada siang hari.
menjelang waktu malam. Bila malam bermula waktu yang lain, tadi pagi sekarang bukan malam, maghrib, kita ingat lagi kepada Allah. Kerana malam berbeza dengan siang, ya, ada different time, ya. Jadi waktu maghrib tu kita ingat lagi kepada Allah. Lepas itu, before going to bed, before sleeping pun kita ingat lagi kepada Allah dengan menunaikan salat Isya. Jadi kata para ulama, 5 waktu tadi di antara hikmahnya ialah ada hubung kait dengan perkembangan fizikal, mental dan masa kita. Jadi Allah Maha mengetahui dengan yang 5 waktu itu pasti dia ada hubung kait dengan kehidupan kita sehari-hari. Okey, itu pun yang 5 waktu itu apabila kita bermukim, yakni tidak bermusafir. Bila kita musafir, berapa kali kita buat salat? Kita combinekan, kan? Jadi 3, zuhur ke asar, maghrib ke isya, dan kemudian subuh. Jadi sekali lagi itu untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Walaupun terus terang saja tidak ada bukti dalam Al-Quran ataupun hadis kenapa salat mesti 5 waktu, tidak kurang atau lebih dari itu. Misalnya kalau ada ayah, anak-anak ataupun adik-adik sekalian sudah pencen ayah dan ibu, banyak masa, kan? Coba bertanya pada ayah, ayah kenapa 5 waktu? Kenapa buat 10 waktu aja, sekarang ayah pencen. Jadi kita tidak boleh di dalam agama kita, ya, perkara yang sudah ditetapkan oleh Allah dan Rasul, kita tidak boleh mengubahnya, sama ada dengan menambah atau mengurangi. Sudah tentu ada hikmahnya di sebalik itu. Wallahu a'lam. Terima kasih. Sengangam-lah, waktu kita pun sudah habis. Ada apa lagi pertanyaan? Sudah pukul 11.30. Semoga ada manfaatnya. Nanti kita akan sambung insyaAllah esok hari perbincangan kita, iaitu how to worship Allah, okay, and why should we worship Him, okay, and then siapa yang akan membantu kita, menunjukkan kita jalan dan cara untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih. Wallahu a'lam. Baik, itu sajalah. Kita tutup majlis ini dengan bacaan tasbih kifarah, membaca kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.